ka ditaba tsena tsa moya, le hore na ha re bua ka moya ho batho re be re bua kang? Batho ba moya ke bo mang? Batho ba moya ba tswa kae? Re tla dikarolong tsena tsa moya ka lebaka le le leng fela. Ho na le batho ba tswalwang ba kgethuwe hore ho na le letho le ba tlotlang ba le sebetsa hodima lefatshe, ba na le dikamano le moya o halalelang tse matla le hona. Ho na le batho ba fuwang moya ho tswa lefatsheng la semoya la diabolosi, baloi, di-magicians ke basebeletsi ba Satane bao. Re na le baprofeta be Satane la re ha hlokomela hore moya o halalelang o thusa bana ba Modimo ka ho ba lelekela, le yena Satane a tla le ba hae baprofeta. Jwale potso ke hore na re ba arola jwang, re ba tseba jwang? Athe a le dingaka kaofela dingaka tse thwasitseng ha ba fole tlasa moya o halalelang, ba sebetsa ka meya ya dinohe, ke meya e tswang mmusong wa lefifi. Kaofela ha hona le a le mong. Ho na le kingdom e le nngwe fela eo kametseng di-kingdoms tsena kaofela, e leng ya moya o halalelang, e sa tswakeng ka letho, e batlang motho a tiyang tumelong. Kore batho re hlola ke ho tiya tumelong, hobane tumelo ya moya o halalelang e batla o lahle ditsohle tse leng hore moya o halalelang wa di rejecta. Jwale re manganyele, ha re batle ho hlobahana le tsona. Ke yona fela phoso ya rona ena. Batho ha ba batle ho hlobahana le ntho tsa bona tse tshwareyang, tse ba tsebang hore ba di thotse ka moya ona o opposite wa bofifi. Ene ke batho ba bangata ba tshwaeditsweng ke moya ono, mme ha ba maikemisetsong a ho arohana. Kore ke batla hore nna ke be mohlala hore moya o halalelang o tla o fa ditsohle mabatho. Bona, make no mistake. Moya o halalelang o tla o fa ntho engwe le engwe e o e hlokang. O tla bo hlolela hape. O sa o fefela o hlolela matemona a sa o atamele le o atamela. Jwale batho re fokollwa ke tumelo. Jwale nthwena ya boloi ena ke yona e re tshwantseng re tsepame ho yona haholo ho feta dintho tsena kaofela tsena. Ke a bona taba moya o halalelang, ke nnete batho ba utlwile re bua ka moya o halalelang, empa moya o halalelang ha bana le di-challenges tsena tse ba nang le tsona, ke eng se ba ka se etsang hore ba bone moya o halalelang o ba active? Nako e balwang, it's only 100 years. Nthweno e fellwa ke nako kapa ya ntjhafatswa. Baruti le dikereke tse ngata di a loya ke baloi. A ka wa hopola maloba mo ne ntse ke hlodia mo ke kana hantle baloi ke boma. Jwale ke bana ba chophoselang tata ba tshwareng gore fela ke palame hodima yona. Dikereke tse ngata di tsamaiswa ke baloi. Baruti ba bangata ke baloi self bona. Dingaka tse ngata di a loya. Baprofeta ba bangata ke baloi bona self. Ba bolaya batho. Mabotjobotjo. Kore baloi e se le fela seripanyana sane se mmane ne. Ba nketse le baloi mosebetsi ntse le ntwa moyeng mono, le baloi le bona ba itseka hore jwale se le take over ntho a rona. Ene boloi bo tlile ka tsela jwang? Nthwena ya hore haeba wena
o le mabotjho o etsa dintho tse makatsang ebe wa recruiter o kenya batho hanyane batho ba le bona ba recruiter network marketing boloying ke yona e ntseng go ga qetella re le mona mo re leng teng jwale se re loya kaofela jwale re tshwantse re bomang ba safariswe ke bomang go qala ntwa ka semoyeng ya baloi o fumana le baruti ba ntseng ba sebeletsa modimo ka tsela yeno e ikgethileng ya go sebeletsa modimo hobane dintho di sa etsahale ho bona ba qetella ba dubuelana le baloi ba ba fe dintho tse tla ba hlabollang se ba loya bana ba ntate modimo ka bongata le batho be bang ha se ba Kreste kapa ba tshetse ditaba tsa rona boloi ha se ntho e monate maphelo a batho ba bangata a emisitswe ke boloi bo ka hara dikereke batho ba pota ba etswa dikereke ba dikena ntse ba pota nqa ile nngwe ile makgoba a dikereke Ona le batho bagetile kentate modimo batla le fase ba fupere dineo tsa moya bana le di kamano tse matla le moya o halalelang ha ba sa itsebe satane wa ba utswa ho sebedisa dineo tsa bona ona le batho ba fuang moya wa boloi ba dumelana le satane ho twe bana le moya ba ulelwa le twaso ngo profete mbongakeng ba lora ba kudisiwa ho fita badumela le fifi katwabo moya o halalelela hautwa kwe aretin tumelong relatle tote tadile kane toela manganga moya o halalela tabarata dilekane tale fifi bariki seto hawaii kemiseta huaroa na le moya wale fifi batonga ko ifedilete banghori bongata babaruti lirikireke kibalo modimo ho file yona hore utu se bana baba gwe kayona
na le kingdom e le nngwe fela e o kametseng di-kingdoms tsena kaofela e leng ya moya o halalelang, e sa tswakeng ka letho, e batlang motho a tiang tumelong. Kore batho re hlola ke o tia tumelong, hobane tumelo ya moya o halalelang e batla o lahle ditsohle tse leng hore moya o halalelang wa di rejecta. Jwale re manganyele ha re batle ho hlobana le tsona. Ke yona fela phoso ya rona eo.